Диплом илнӗ яшсемпе хӗрсене ӗҫе вырнаҫма пулӑшас тесе Чӑваш Енре чылай проект пурнӑҫа кӗрет. Вӗсенчен пӗри – «Карьера кунӗсем». Ку ҫӗнӗлӗхе иртнӗ ҫулта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫамрӑксене патшалӑх тытӑмне явӑҫтарас тӗллевпе пуҫарнӑччӗ. Проект шайӗнче Чӑваш Республикин промышленность министрӗ Евгений Герасимов Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи халӑх хуҫалӑх тата патшалӑх службин академийӗн студенчӗсемпе тӗл пулчӗ. Ҫамрӑксене патшалӑх ӗҫне явӑҫтарасси пирки калаҫу пулчӗ. Министерствӑра, ытти тытӑмра ӗҫлекенсен питӗ яваплӑ пулмалла. Ҫивӗч ыйтусене татса пама пӗлмелле, ҫӗнӗлӗхсене пурнӑҫа кӗртме пултармалла. Тӳре-шаран епле ӳсӗмре пулсан та яланах вӗренмелле. Министрта ӗҫленине пӑхмасӑр эпӗ кашни кунах вӗренетӗп, ҫӗннине алла илме тӑрӑшатӑп, пӗлтерет Евгений Герасимов. Студентсене вӑл министерство ӗҫӗпе ҫынран илтсе е вуласа пӗлсе кӑна мар, шалтан тишкерсе паллашма сӗнчӗ. Ҫак тӗллевпе влаҫ тытӑмӗсем вӗрентӳ практики йӗркелеме те хатӗр. Чи маттуррисене вара хамӑр пата ӗҫе илме те пултаратпӑр, палӑртрӗ министр.